O Dios a Ibpa mi, ing Anak mung bugtung, i Jesucristong Ginu mi, king pamidaun na king bie na para kekami, tingka ne ing bayu ampon alang anggang tipan. Pauli ning kayapan mu, papagbanalan mu kami, at ingatan mu kami kapilan man. Iti ngan aduan mi, king uli nang Cristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Lawan yu, ing talasuyu ku minawa ya, misaplala ya, mitampuk ya, at mipuk ya king mataluktuk. Nung makananu ding dakal, mengablad la king panakit da kaya, pablasang tutu yang dispormadu lupa, angga king balamu e ne lupang tau. Makanyan ya la namang mangatilyan kaya ring dakal a tau. At ding ari e la mangabulad king arapan na. Uling akit da ing kapilan man e pa mipawaga karela, at tangalan da at asaksian ing metung a bage a e ra pa dimdam kapilan man. Ninung makapaniwala king dimdam mi, at ninung mekakit kaniti, antimong metung a pangalantad ning upaya na ning Ginu? Kalupa ning metung a suli, tinubu ya king arapan na. Kalupa na ning metung a yamut king gabun a menabla. Ala yang leguan, ala yang kamalan, inyang ikit mi ya. Ala yang sintingan a makayaus pansin karing mata mi. Metung yang bage waring kasaman at sasakwil da ring tau. Metung yang lalaking malugma at sane na king kasakitan. Metung yang lalaki kabud akit de ring tau. Tatakpan da la ring karelang lupa. Meyumis ya, at itamu linawe tayang taung alang kuenta. Makanyan man, kekata la ring kasakitan at pigdusan na, kekata la ring lungkut a kirga na. Itamu naman, bala tamu metung yang taung miparusan, bitbat ning Dios ing dakal a kasakitan. King kamatutuanan, metandus ya pauli da ring kapanyalangsangan tamu. Melunus ya pauli da ring kasalanan tamu. Ing parusang digpa kaya, migdalang kapayapan kekatamu. King kapamilatan da ring late at sugat a tinggap na, kinayap tamu. Itamu ngan melili tamu kalupa da ring tupa. Ing balang metung, tinuntun ya king sarili nang dalan, at ing Ginu pepakarga na la kaya ring kasalanan tamu, itamu ngan. Pigbabagsikan de pibatan nang mitmung kapakumbaban. E ne bitasang biklat ing asbuk na. Mengari king metung a korderung darala da king pipatayan. Mengari king tupang e bubulad king arapan da ring manurud king lana na. E ne bitasang biklat ing asbuk na. King sengilan a tagpang king batas, tekapan de, ninung bisang mamilatan para king pisasabian na? Wa, pilit deng kewani king labuad da ring mabie. Pauli da ring pamikasala ning kakumbalen, timpalasanan de, layun pete. Dininan deng kutkutan a busal da ring marawak. Metung a pantiun kambe ning mabandi. Bista't man ala yang depat a marok, a alang meramdam nanuman kapaglinlangan king asbuk na. Ing Ginu ketula nang mabingbing ya at dumalan kasakitan. Ing pamidaun na king bie na metung yang sakripisyung kapamayaran. Uli nita, akit na la ring palipi na, lambayan ing bie na, at king kapamilatan na, matupad ing kaburian na ning Dios. Kalabas ning kaplas ning kaladuan na, akit na ing sala ning bie, at mipaldan ya. Ketang ya balu na e masayang ing kasakitan na. King kapamilatan ning kasakitan na, ing kakung talasuyu, apabalanan na la ring dakal. Ngening akuan na la king sarili na ring karelang pamikasala. Uli nita, pagkalaman kaming metung a dake na, kambe ra ding dakal, at e mabilang-bilang, a tanggapan nang dake, king banding mesamsam, a pirake-rakayan da ring mayupaya. Pauli ning pamidaun na king sarili nang bie, at pauli ning birian nang mebilang ya karing makasalanan, kanitang kasalukuyan nang akuan ing kasalanan da ring dakal, at ala yang tuknang manalangin, king mipatawaran na sana ring makasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, Ibpa, karing gamat mu panibala ke ing kaladua ku. Keka, O Ginu, karin ku magsantung, kapilan man e mu paintulut ing mabigu ku. King uli na ning katuliran mu, sagipan mu ku, ikabus mu ku karing gamat mu, panibala kaming kaladua ku, inasbus mu ku, O Ginu. King balang metung karing kasalan ku, metung kung alipustan. Karing kasiping kung bale, metung kung lilibakan. Karing kakaluguran ku, metung na ku man pitatakutan. Dapot aku manalig ku keka, O Ginu, at ngakung sasabi, ika ing Dios ku. Ding aldo ku atilu king gamat mu, sagipan mu ku, karing gamat ding kasalang at maglupig kanaku. Bustan meng tumiman ing lupa mu king talasuyu mu. Iligtas mu ku pauli ning lugud mu. Tatagan yu ing sarili yu, pasiknangan yu la lub ding pusu yu, ikayung sablang manalig king Ginu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Inya sukat tamu pin kalawat matibe king kasalpantayanan a papasyag tamu, uling kang Jesus a Anak ning Dios, atin tamung metung a maulang matas a pari a miraras angga king kabud arapan ning Dios. Ing matas a pari tamung yan, e ya metung a e biasang makisanmetung a panandam tungkul karing kaynan tamu. Bagkus, kaya atin tamung matas a paring dinalan tuksu king sablang paralan a kalupa ning daralanan tamu, dapot e ya mikasala. Uli nita, kambe ning matibe kapanaligan, sukat tamung lumapit king trono ning grasya, a nung nu tamu tanggap a pakalulu at kamtan ing grasyang makasaup kekatamu king pinandit a kailangan tamu ing saup. King kekaba ning bie na keti sulip, i Jesus midaun yang panalangin at panigapu, ngana nang kaklis masikan, ngana nang tahimik manangis king arapan nitang makikayupayan a makapagligtas kaya king kamatayan. Pauli ning pakumbaba ya at mapamintu, mapapakiramdam ing panalangin na. Bista man, ya ing Anak ning Dios, mebiasa yang memintu king kapamilatan ning kasakitan a delanan na. Makanyan yang meging ganap at meging panibatan ning alang anggang kaligtasan para karetang sablang mamintu keya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya ing mayap a balita. Ing pamaylasa ning Ginu tamung Jesucristo agpang kang San Juan. I Jesus, kambe ring alagad na, delakitan de ing lambak ning Cedron. Karin ating metung a hardin, at iya ampon ding alagad na linub la karin. Ngeni, i Judas a manganyaya kaya, balu ne naman ing lugal a ita. Uling maralas i Jesus at ding alagad na mititipun la karin. Inya i Judas, tiki ne ing metung a tapuk a sundalus, at ding bante a tinggap na karing pamuntuk a pari at karing Pariseo. Minta la karin, magdalang sulu at sulugi ampon sandata. I Jesus, anti ning balu na ing sablang bage mangapalyari kaya, selubungan na la at ngana karela, Ninung panintunan yu? Mekibat la, I Jesus ning Nazaret. I Jesus ngana karela, Aku ya. Ngeni, i Judas a menganyaya kaya, atyu karin kayabe ra. Inyang asabi nang Jesus karela, Aku ya, mengapaurung la at mengaragsa la king gabun. Inya nganang pepasibayung kinutang karela, Ninung panintunan yu? Ngara kaya, I Jesus ning Nazaret. Mekibat ya i Jesus, Sinabi ku na kekayu king aku ya. Nung aku pin ing panintunan yu, pabustan yu la king lakad da reni. Iti mepalyari ban akua nang matupad nitang amanung sinabi na, Kareting binie mu kaku, ala kung binating metung man. I Simon Pedro kanita, anti ning atin yang espada, begut ne at tebak ne ing alipa ning matas a pari, at apingas ne balugbug a wanan. Ngeni ing lagyu ning alipan Malco. Ngana pin Jesus kang Pedro, Isubli me ing espada king kaluban na. E ku wari inuman ing kalis a painum nang Ibpa ku kanaku? Ing tapuk ding sundalus, at ing tribuno, at ding bante Judio, dekap de i Jesus at ginapus de. Dela reng mumuna kang Anas, a katuangan nang lalaking Caifas, ing matas a pari kanitang banuang ita. Ngeni, i Caifas ya itang minusuk karing Judio king karampatan king ing metung katau mate ya alang-alang king balen. I Simon Pedro tikyan ne i Jesus, at anti mu rin ing metung pang alagad. Ing alagad a ita kakilala ne ning matas a pari. Inya kayabe neng linub i Jesus king patio ning palasyo ning matas a pari. Dapot i Pedro melakwan ya lual king lele ning pasbul. Inya itang alagad a kakilala ning matas a pari, migbalik ya at mekisabi ya king babaing bante pasbul, at tiki neng linub i Pedro. Ing babaing bante king pasbul, ngana kang Pedro, E ka metung mu naman karing alagad ning taung iti? Mekibat ya, Ali ku. Ngeni, ding alipan ampon ding bante, pepatau lang dapug at karin la magsalab uling marimla ing panaun. At i Pedro atyu naman karin, kayabe reng magsalab. Ing matas a pari, pengutnan ne kanita i Jesus, tungkul karing alagad na at tungkul king tuturu na. At i Jesus, mekibat ya kaya, Aku, king piyarapan, migsalita ku karing tau. Maralas itang tinuru ku karing sinagoga at king templo, nung nu la mititipun ding sablang Judio. King makasalikut, e ku minyabi nanu man. Bakit kukutnan mu ku? Kukutnan mu la retang mekaramdam king tuturu ku, deti balu ra ing sinabi ku. Inyang asabi nang Jesus iti, ing metung karetang guardiang makatalakad lele na, timpaling ne at nganang sinabi, Makanyan kang makibat king matas a pari? Mekibat ya i Jesus kaya, Nung manyabi kung marok, patunayan mu ing dewa kana. Dapot nung makatud, bakit timpaling mu ku? I Anas, pepayatad neng makagapus kanita i Jesus kang Caifas a matas a pari. I Simon Pedro atyu karin makatalakad ampon magsalab, atin kinutang kaya, Ika, metung ka naman karing alagad na? Ya, pepayalya na at ngana, Ali ku. Ing metung karing alipan ning matas a pari at kamaganak na nitang piningas na balugbug Pedro, ngana namang sinalabat, E ra ka wari ikit kayabe na king hardin? Pasibayu, i Pedro pepayalya na iti, at kanita mu rin, tinulawuk ya ing tatsu. Ibat king bale nang Caifas, inatad da ne man i Jesus king pretoryo, abak a maranun kanita. Detang minatad kaya, e la linub king pretoryo, pota midungisan la, at e la makapangan king Paskua. Inya aliwa la na la pin Pilato at ngana karela, Nanung dadalum yu laban king taung ini? Mekibat la kaya, ngara, Nung e ya taung marok yan, e mi ne sana dela keka. I Pilato sinabi na pin karela, Kuanan yeng dili yu at atulan ye agpang king batas yu. Ding Judio kanita ngara kaya, E makapaintulut kekami ing papate ya ing ninuman. Mepalyari ita ban matupad itang amanung pisyag nang Jesus tungkul king uri ning kamatayan a ikamate na. I Pilato, uli nita, pepasibayu yang linub king pretoryo at pepayaus ne i Jesus at kitang na kaya. Ika pin ing ari da ring Judio? Mekibat ya i Jesus, Sasabian mu iti king sarili mu, o sinabi ring aliwa keka inggil kanaku? Mekibat ya i Pilato, Ing tau Judio ka, ding mismung sariling kabalen mu ampon ding pamuntuk a pari, dela ra ka kanaku. Nanu waring depatan mu? I Jesus ngana, Ing kayarian ku e ya king yatung iti. Nung ing kayarian ku king yatu yang iti, ring kampun ku pemingwa ra ku sana, ban e ku manabu karing gamat da ring Judio. Dapot ngeni, ing kayarian ku e ya pin keti. I Pilato kanita sinabi na, E kasi ari ka pin? Mekibat ya i Jesus, Ika na ing sasabi king aku ari ku. Aku para kanyan mibait ku, at para kanyan inya dinatang ku keti king yatu, ban munye patutu king katutuan. Ing balang metung a atyu king panig ning katutuan, pakiramdaman na ku. I Pilato ngana kaya, Nanu tamu ing katutuan? At inyang asabi na iti, linwalan na lang pepasibayu ring Judio, at ngana karela, Ala kung ikit a pamikasala kaya, dapot atin kayung kaugalian a ibulus ke ing metung a presu king aldo ning Paskua. Buri yu ngeni ing ibulus kami ing ari da ring Judio? Kanita, ilangan, kinulyo lang masikan, ngara, Aliwa ing taung iti, nune i Barabas. Ngeni, i Barabas metung yang tulisan. Kanita, i Pilato pepalako ne karin i Jesus at pepabatbat ne. Ding sundalus miliko lang metung a koronang suksuk, pinutung de king buntuk na, at pepasuluran deng barung makaba a kule morado. Pesilapit la kaya at ngara, Bapu, ari da ring Judio. At penampaling de. I Pilato, pasibayu yang linwal at sinabi na karing Judio, Lawan yu, iluwal ke kekayu bayung abalu, king aku e ku manakit nanumang pamikasala keya. Inyang linwal ya i Jesus, mamutung koronang suksuk, at makasulud barung makaba a kule morado, nganang minyabing Pilato karela, Oyni, lawen ye ining tau. Panakit da kaya ring pamuntuk a pari ampon ding guardia, ngarang kinulyo, Ipaku ya king krus! Ipaku ya king krus! Nganang Pilato karela, Kuanan yeng dili yu at ipaku ye king krus, uling aku nanumang pamikasala ala kung akit kaya. At pekibatan de ring Judio, Ikami atin kaming metung a batas. Agpang king batas a ita, sukat yang mate, uling babansag nang ya ing Anak ning Dios. Ngeni, panamdam nang Pilato kaniti, lalu yang miyatdanan kapikakunwan, linub yang miyuman king pretoryo, at ngana kang Jesus, Nukarin ka makabalen? Dapot i Jesus ala yang pekibat. I Pilato ngana kaya, E ka magsalita kanaku? E mu balung atin kung upayang ipabulus da ka, at atin kung upayang ipapaku ra ka king krus? Mekibat ya i Jesus, Tutu pin, atin kang upaya kanaku, pauli na mu ning miyabie keka iti ibat king babo. King uli na niti, itang menganyaya kanaku keka, atin yang lalung maragul a pakibatan. Ketang dimdam nang ita, i Pilato pigpilitan nang ipabulus ne i Jesus. Dapot ding Judio, kinulyo la, ngara, Nung ipabulus me ing taung yan, e na ka kakaluguran ning Cesar. Uling ninuman mibabansag king sarili na king ari ya, manyabi yang laban king Cesar. I Pilato, panamdam na kareting amanu, pepadala ne king lual i Jesus, at likluk ne king luklukan ning piukuman, king tarima a ausan dang Litostrotos, dapot king Hebreo ngana wari Gabata. Ngeni aldo na kanita ning pamagsadya para king fiesta ning Paskua. Banda na king 6 a oras, at ngana karing Judio, Oyni, lawen ye ing ari yu. Dapot kilyo ra, Iligpit me, iligpit me, ipapaku me king krus. Nganang Pilato karela, Ipapaku ke king krus ing ari yu? Mekibat la ring pamuntuk a pari, Ala kaming ari nune mu ing Cesar. Kanita na ne binye karela i Jesus, bareng ipaku king krus. Kinua re i Jesus at tikiran ne, pupusan na ne ing krus na, linual ya papunta king metung a lugal a ausan dang Kalbario, a king amanung Hebreo ngana wari Golgotha. Karin de pinaku king krus, at kayagnan na ring adua pa katau, mingatba la kaya, at i Jesus ya ing makalibutad. I Pilato ginawa yang metung a rotulo, at pepabili ne babo na ning krus, at karin makasulat, I Jesus ning Nazaret, ing ari da ring Judio. Dakal la karing Judio ding mekabasa kaniti, uling ing lugal a kepakuan nang Jesus malapit ya king siudad, at ing rotulo makasulat ya king Hebreo, king Latin, at king Griego. Ding pamuntuk a pari ding Judio uli nita, ngara kang Pilato, E mu susulat ing ari ra ring Judio, nune sasabian ning taung ini king ari re kanu ring Judio. Mekibat ya i Pilato, Ing sinulat ku, sinulat ku. Ding sundalus pin kanita, kaybat deng pinaku king krus, kinua ra ing imala na at gewa rang apat a tumpuk. Tungga-tunggalan lang dake ring apat a sundalus. Dapot itang tunika na ala yang uri ya, nune une yang inabal manibat babo angga lalam, inya ngarang misabi-sabi, E taya gigisnan, nune pipaningalman taya, ba tamung akit nung kaninu ya miyabie. Ban matupad itang kasulatan a sasabing, Pirakerakayanan da ing imalan ku, at ing gani ku pipaningalman da. Ita pin ing depatan da ring sundalus, king lele ning krus, atilu pa katalakad di ima na, at ing kapatad nang babaing ima na, i Mariang asawa nang Cleofas, ampon i Mariang tubu Magdala. Inyang i Jesus ikit ne i ima na, at ing alagad a pakamalan na, makatalakad la karin, ngana kang ima na, Babae, oyan ing anak mu. At king alagad na ngana, Oyan i ima mu. Manibat king oras a ita, inampun ne ning alagad king pibale-bale na. Kaybat na niti, i Jesus, ngening balu na king ding sablang bage meganap na la, ban ganap matupad ing kasulatan, ngana, Mau ku. Ngeni, atin metung a tabung mipnung alak a maslam karin. Sinoso re kaniti ing metung a esponghang inasta king kapirasung dutung a hisopo, at tinutuk de king asbuk na. Inyang i Jesus asimsim na itang alak a maslam, ngana, Metupad na. At diku ne ing buntuk na, dinau ne ing espiritu na. Siklaud ta pu. Talakad tamu. Ding Judio pin, uling aldo ning pamagsadya king fiesta ning Paskua, at ban ding bangke e la manatili karing krus king Sabat, anti ning ing aldo ning Sabat a ita, metung yang masusing aldo. Inawad da kang Pilato ing pamalbalan da la puad, ban alako ra na la karin ding bangke. Ding sundalus minta la pin at pemalbal da la puad. Itang mumuna at itang kaduang mipakung kayagnan na. Dapot inyang miras la kang Jesus, at ikit da king mete ne, e ra ne bilbal a puad. Dapot ing metung karing sundalus, inulus ne katalindikinan king metung a tandus, at kanita mu rin linual ing daya at ing danum. Ing menakit kaniti, babie yang patutu, at ing patutu na katutuan. At ya, balu na king manyabi yang katutuan, ban ikayu man salpantaya kayu. Uling deting bage, mengarapat la ban ing kasulatan matupad ya. Ni metung man karing butul na alang mapakli. At pasibayu ngana ning kasulatan, tangalan de itang tindus da. Kaybat na nita, i Jose a tubu Arimatea, metung a alagad nang Kristo agyang makalihim mu, uli ning takut na karing Judio, inawad na kang Pilato king idayu na ne ing bangke nang Jesus. At i Pilato pepaintulut na. Minta ya pin i Jose at kinua ne ing bangke nang Jesus. Dinatang ya naman i Nicodemo, a kanitang minuna, minta kaya misan a bengi, magdala yang pisamut a mira at aksibal, a titimbang anggang 100 a libra. Kinua re pin ing katawan nang Jesus at binidbiran de king telang lienso, kambe ning mira ampon aksibal. Agpang king piugalian dang pamangutkut ding Judio, ngeni ketang lugal a nung nu ya mipaku king krus, ating hardin, at king hardin a ita ating bayung kutkutan, a nung nu ala pang mikutkut ninuman. Pauli ning aldo rang pamagsadya king fiesta ring Judio, at uling malapit ya king kutkutan, karin de binili i Jesus. Ing mayap a balita ning Ginu. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Nyaman matudtud ne pu. Kaibatan ne kakaba ing kekatang ebanghelyu, at ya naman pu ing kekatamung kapagmasusyan ngening kagatpanapunan, Biyernes Santo na pu ngeni, mengari mung makipagburul tamu, ne? Makipaglame tamu, at pinandit, makipagnugut tamu. Pota pung ating mete, ing metung pung lalawen tamu, potang lumawe ka keng mete, lawen me ing bangke na. Baluan yu pu, ing paring mataba, tine na mangaminan kekayu. Anya pung anak ku, yang nana na kung ima ku, e na ku pu alapit keng kabaung. Tatakut ku. Uling anyang misan linawe kung anak ku, atatandanan ku, o tene pu meko keng kanakung kaisipan, itang linawe kung mete. Nya potang aku nandili keng kuartu, alimbawa, o kaya utus da ku keng maralumdum, o tia pung lulub nang lulub kanaku, nya mula kanita, e ku pu lalaweng mete. O neng linub ya king seminaryu ing mataba. Datang ing aldo, bisa ka te bisa, lumawe ka at mamindisyun ka at magbisa kang mete. Lakwas na pu keni kekatamu king bulawan. Ginu ku, adwa singku ing mete. Kaybat na bang mikutkut ning metung, atin na namang metung, atin na namang metung, atin na namang metung. Tuki-tuki la pu. Nya pu, anyang theology na ku, ala, ngaku, e malyari, kailangan talaga sanayan ku ne ing sarili ku. Pero pu atin tamung metung pang pari, ay, ibulalag ke kekayu, nung atin paring mataba, atin mu naman paring matuling, kilala ye pu? Ya Among Steve, ne pu, ing kaklase ku. Ay, ya pu, anggang miras kaming theology, talagang anggang nanan mi ya, e bisang lumawe, mete. Ay, ana, anggang mipatayan ta na keni, ngana, e ku lumapit keng mete. Oneng, towards the end of our theology years, linawe ya rin. Bakit ngayu? Kasi ima na, ya nang mete. E nya linawe, nune telan ne pa pu kanu, ne pu. And from that point on, ya man, megumpisa neng lalawe kareng mete. Kaluguran kung kapatad, potang linawe ka king mete, neng kayatling atlung e mu aiwasang pisabian, ne? Potang linawe ka keng mete, linarap ka mu keng kabaung, ing mumuna mung kutang, maralas, nang milyari? Ale? Anya pung i tatang ku yang mewala bie, atsu ke ngan mikakapatad, balang dinatang. O, mamangan ya pang masalese, kaybat bigla, ngana, e ne bisang mangan, et cetera, et cetera. Dela mi ya king ospital, inambulansya mi ya, kaybat bala mi masalese ne. Dala da ne ICU. Ot kaybat, ausan da ne i Among, ausan da na ku para pu ibie ku ne ing pamidaun kaya. Pilan mung minutu, ala na. Atin na naman datang. Nang milyari? Diyos ko, ya na naman, magumpisa na ka naman keng isa. Magkwentu na ka na naman, ne pu. Siguru paulit-ulit, kilub ning patingapun anggang makatapulung beses, ikwentu mi nung nang milyari. Nya pin pu itang koya ku, yan. Pota pung atin nang dintang, mipanganyan na kami. O, puntalan me i Auntie Kaita, i Darang makanyan. Kwentu mu na nang milyari, ngara. Liwas-liwas ke rugu. Ngana pu ning koya kung abogado, e ko bisa, ngana. I-record ta na mu. Bang ata kanu suting dintang, play mi nya mu, ne pu. Nang milyari? O, ita ing mumuna tamung kukutang. Ngening makipagnugut tamu, ngeni pung makipagburul tamu king Ginung Jesus, nung kutang tamu, nang milyari? E ka dumine ke sarili mu, ne pu. Nang milyari? Balu yu ing pakibat. Ale? Balu tamu ngan ing pakibat. Nang milyari? Uli da ring kasalanan ku, uli da ring kakulangan ku, uli da ring kamalian a depatan ku. Anya pin potang makutang ya itang kutang nang milyari, balu ta neng tambing mipaku ya king krus, misakitan yang tune, at migdusa yang pait at lasang e mu nanu. Nang milyari? Itamu ing makibat, nang milyari, ne pu. Atin pang kaduang kutang. Pota pung lawen me ing makaburul keng kabaung, neng kai pu atin tasabian keng Kapampangan, balamu matudtud ya mu ne, ngara, ne pu. Detang peaceful death nga tamung sasabi. At itamu ngan pu maralas kareng pamagdebosyun tamu at pamanalangin, o itang pangadi tamu, itang itamu midinan tamung payapang kamatayan. E makanyan, pota pung manalangin tamu lakwas na alimbawa keng debosyun king Sagradung Pusu, itang itamu ngan tanggap tamung peaceful death. Itang neng kayat na katamu kasuelu potang itang metung a mete, alimbawa, ninanu ya, nang milyari? Tabalu, metudtud ya mu. Kay dire-diretsu ne, nga tamu, ne pu. Metudtud ya mu, ay nang sabian mu, kanyaman a kamatayan, nga tamu. Ne pu? Ne pu? Bisa na kayu? Siyempre, alita pa. Pero mayapang kamatayan. Pero atin mu namang kamatayan neng kaibiglaan. Halimbawa, meaksidente ya, ne pu. O kaya, ala king oras ing kamatayan na. O kaya neng kai, meparalis ya, o kaya mebaril ya, o nanu pa mang aksidenteng milyari. Keraklan potang linawe meng meyangu bie, nanung sabian mu? Makangisngis ya, nga tamu, ne pu. Makangisngis ya. E pa bisa, gaganakan no pa reng anak na. Pangalati ra pa mu, ne pu. Potang lawen me, balamu, malungkut ya, nga mu. Ngeni pu, kutnan da kayu. Nung lawen taya ing Ginu, king keyang kamatayan, makatiman ya, makangisngis ya? Ketang denasa na keng krus, makatiman ya, makangisngis ya? Mialiwa ta pu pakibat, ne? Pero pu palage ku, makatiman ya, ne? Bakit kaya? Kasi pu, atlung bage. Munang dili, asabi na king Ibpa, metupad na ing misyun ku keka. Aliwa pu wari ing misyun na yan, anya mibait ya keti king yatu, anya pin mikatawan yang tau, uling gampanan na ining maragul a sakripisyung aiti. Anya pin ing mumunang sangkan ning timan na, meganap na, ana pin nitang keng ebanghelyu, atuparan na na ing kaburian na ning Ibpa, ing misyun na king Ibpa. Kadua, makatiman ya kasi apasyag na na ing maragul nang lugud at pakamal kekatamu. Apasyag na na ing maragul nang masabal kekatamu. At ing katataulian, apagtagumpayan na na ing kaligtasan para kekatamu. Ing pangayatbus da ring kekatang kasalanan, ing pangayatbus tamu ibat king kamatayan. Anya pin nung lawen me siguru ing Ginu king keyang kamatayan, payapa ya. Because he was able to perform his duties before the Father, and he was able to show his great love for us, ne pu. At ing katataulian, potang lawen me pu kanu ing Ginu, ing meangu bie, e wari maralas, abanggit ku ne kekayu ini, ing pane nang mitagan keka itang mayap a gewa na. Nung nanu man itang kamalian na, nanu la man deng kakulangan na, nanu la man deng kasalanan na, mekad, e tana pisasabian, ale, ita nang mayap. Pero ing kutang, nung lawen me ing Ginu king keyang kamatayan, atin ya waring depat marok? Ala. Nanu ing depat na? Purus mayap. Anya ining purus mayap a depatan nang iti, yang sukat tamung ibulalag king mabilug a yatu. Yang sukat tamung pisabian at kekatamung ipasyag karing mismung bie tamu, ing sablang kayapan na, ing sablang ganakan na, ing sablang kabanalan na, yang kekatamung ipasyag king Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, o ining kekatamung pamaglame ngeni, o ining kekatamung pamaglawe king Ginung Jesus ing bangke na. Kaybat na pu ring panalangin ding malda, tunggal-tunggal, itamu ngan, lapitan taya i Jesus. Atlu pu ing kekatamung babakalan potang lumapit tamu't muma king krus. Ing kutang tamung mumuna, nang milyari? At itamu ing makibat, nanu man itang milyari, panyawad tamung kapatawaran kaya. Kadua, makatiman ya, pablasang atuparan na na ing misyun na king Dios, at apasyag na na ing maragul nang lugud kekatamu. Ya pin itang karapit tamu kaya at muma king krus, salamat pu, Ginu, king maragul yung lugud at pamanupad king misyun yung ibat king Ibpa. At ing katataulian, kaybat tayang inuma i Jesus, sana i Jesus manatili ya karing labi tamu. ban ya ing ipasyag tamu karing aliwa king bie tamu at karing amanu tamu. Kapatad, itamu ngan lumapit at muma king krus. Kilalanan tamu ing keyang maragul a sakrifisyo nganiting aldo a iti. Ausan taya pu ing Biernes Santo king amanung English, Good Friday. Nung pakalawen me itang ebanghelyu, what is so good about it? Atin? Atin good karin? Hoy! Atin? Atin. Ing mismung Ginu a mipaku king krus, ya ing good, and everything followed. Ing sabla tinuki na ketang kayapan na ning Ginung mipaku king krus. Nya sana itamu man mipabalanan tamu at maging tamu namang mayap, maging good, so that we can celebrate Good Friday. Amen. Talakad ta pu. Ding masusing panalangin. Para king banal a kapulungan. Manalangin tamu. Kaluguran kung kapatad, para king banal a kapulungan ning Dios king mabilug a yatu, mananu sana ing Dios a Ibpang mapamakalulung tutu, ingatan ampong pisanmetungan na katamu. Ban asamban taya king kapayapan ampong karatunan. Siklaud ta pu. Talakad tamu. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, pepakilala mu karing sablang tau ing ligaya mu king kapamilatan nang Jesus a Anak mu. Antabayanan mu ing obra ning banal a kapulungan mu. Saupan mu kaming makapagparati king kasalpantayanan at mibulalag king banal a lagyu mu, a miyatad king kaligtasan mu karing tau king sablang lugal. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para king banal a Papa. Manalangin tamu para king banal a Papa, i Francisco. Mananu na sana ing Ginung Dios a memili kaya pagkaluban neng mayap a kabulasan ampong sikanan, manibala king banal a kapulungan na. Siklaud ta pu. Talakad tamu. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, ingatan mu ing sabla-sabla king kapamilatan ning amanu mu, at panibalan mu la ring sablang bininiagan. King lugud mu, antabayanan ming banal a Papa pinili mu para kekami. Lalam ning pamamuntukan na, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi, at gawan mu kaming lalung mangayap a bininiagan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing sablang galamen ning banal a kapulungan. Manalangin tamu para karing sablang tau king Dios, para king obispo tamu, i Florentino, ding sablang obispo, pari ampong diakono, para karing sablang makatagulaling king kasuyuan king Dios, king banal a kapulungan. Siklaud tamu. Talakad tamu. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, ing Espiritu mu ingatan ampon pabanalan ne ing banal a kapulungan mu. Pakiramdaman mu ing panalangin mi, at saupan me ing metung at metung kekami king sarili nang kayausan, ban lalu nang agampanan mitmung katapatan ing obra na. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para king pamisan metung ding sablang Kristiano. Manalangin tamu para karing kapatad tamu a sasalpantaya naman kang Kristo. Mananu sanang Ginung Dios tipunan ampong pamisanan na la king metung banal a kapulungan ding sablang tapat magdulap king katutuan. Siglaud tamu. Talakad tamu. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, ika ing bubuklud karing pisan metung mu. Malugud mu lang balikdan ding sablang tutuki kang Kristong Anak mu. Mitagulaling kami ngan keka king metung mung binyag. Gawan mu kami naman sanang metung king kaganapan ning kasalpantayanan, at papanatilian mu kami king lugud pamikakapatad. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing Hudyo. Manalangin tamu para karing Hudyo, ban ing Dios ampo ing Ginu tamu, aslagan na ring pusu ra, kanita akilala re i Jesu Kristo a Talapangabus ding sablang tau. Siklaud tamu. Talakad tamu. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, pagnasan mu king ding sablang tau mikabus la layun abalu ra ing katutuan, malugud mung ipagkalam king mitmung kapulungan mung Israel mikabus ya, ampon miyanib ya king kaganapan ning banal a kapulungan a pamilya mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing e sasalpantaya kang Kristo. Manalangin tamu. Para karing e sasalpantaya kang Kristo, mananu sanang ing sala ning Banal a Espiritu, pakilala ne karela ing dalan ning kaligtasan. Siklaud tamu. Talakad tamu. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, pigkalub mu la ring sablang tau kang Jesus a Anak mu. Pipamisanan mu la ring sablang bansa king banal a kapulungan mu, king pamagdulap da king katutuan, atuklasan de sana ing dalan dang painturu keka, a bukud mung tune Dios at kang Jesucristong tinubud mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para kareng e sasalpantaya king Dios. Manalangin tamu para kareng sablang e sasalpantaya king Dios. Mananu na sana, apamatulan de ing miglalang ampong mengabus da king kapamilatan ning wagas dang pilubluban ampong pamibie-bie. Siklaud tamu. Talakad tamu. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, papalyarian mu king ing sablang makapadurut kekami keti king yatu, ipakilala na ing ligaya mu, at lelangan me ing tau king wangis mu. Mananu na sanang apagaralan dang kilalanan ding sablang tau king ika ing miglalang da, king kapamilatan ning pamanangal da karing makapagmulalang bage-bage lelangan mu. Layun atalus da ing ika, mimigit ka karela ngan sabla. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing sablang manungkulan king balen at bansa. Manalangin tamu para karing sablang susuyu kekatamu king balen ampong bansa. Ingatan na la sana ning Dios ding pusu tamu ampong kaisipan da, ban ding sablang susuyu da mibibie la king tune kayapan ampong katimawan. Siklaud ta pu. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Dios, mapamakalulung Ibpa mi, balu mu ing kapagnasan ning pusu ning balang tau, at pamingwa me katuliran king kayapan mu. Ingatan mu la ring sablang tatalan upaya karing bansa ampon balen, ban keta ding sablang tau nukarin man kamtan da ing katimawan king kasalpantayanan, ing katahimikan a pamangabiayan at ing kapayapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para king kailangan da ring sablang tau. Manalangin tamu, pakamalan kung kapatad, para king kailangan da ring sablang tau. Mananu na sana ing Dios a Ibpang lubus mayupaya, pakayapan na la ring salunan, lisyan na la king sablang panganib ding maglakbe, itimawa na la ring sablang mayayalipusta katuliran, pagkalam na lang kaligtasan ding mangingalu, at itabi na la king yatu i kapangnyayan, danup ampong sakit. Siklaud tamu. Talakad tamu. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, ika ing babie sikanan karing matitikal at tetagan a lub karetang mabibigu. Pakiramdaman mu ing panalangin da ring sablang mamaus keka, king nanu pa mang kaligaligan, ban kamtan da ing tulang bubungan na ning pamananggap kasaupan keka, king pamangailangan da. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ngeni pu, gampanan tamu ing kaduang dake ning kapagmasusyan, ing pamamuge king banal a krus. Talakad ya, yarap ya ka. Talakad ya, yarap ya ka. Gulut ya, talakad. Yan pinuno. Harap ya ka, pasibayu. Iti ya ing dutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengabus king yatu. Siklaud ta pu. Talakad ta pu. Iti ya ing dutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Siklaud ta pu. Talakad ta pu. Iti ya ing dutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Siklaud ta pu. Sasamban da ka, Ginu. Parangalan mi ya ing krus mu. Pupurian mi ing pangasubli mung mie. King kapamilatan ning krus mu, tulak kinta ning yatu. Anti na pu ning banwa-banwa tang gagawan, deng collections for Good Friday, munta la pu king Tierra Sancta, karin king Holy Land, para pu kareng pamagpreserba kareng lugal a makabaldugan king kekatang kasalpantayanan. Karen pung kekayung donasyun, dakal pung salamat. O balayan ku nang depatan ku nang kasalanan ing gewa ku, nukarin ku mo sana mikulang, nukarin mal ku, pakipatan mu ku. Inang urak at liwal king Ehipto, timawa ra ka king pangaalipan, dapot e la me ing keka mengapus king metung a krus. Banal ya ing Dios, banal at masikanan. Banal ya ing Dios at alang kamatayan. Pakalulu mu kekami bie mu, O Ginu, kekami bie mu. 40 banua inantabayanan da ka king ilang. Pepakanan da kang mana a ibat banua. Dela ra ka king gabun ning sawa-sawang kabiayan. Dapot dela me ing kekaming apus king metung a krus. Nanu pa wari ing keka sa arapat ku? Pekamasanting kang dili pun ubas a tenam ku, dapot peitan ing meging bunga mu. Nyang mau ku, aslam ing pepainum mu kanaku, at indus me pa ining katalindikingan ku. O balen ku, nanu wari ing depatan ku? Nanu wari ing keka kasalanan ku? Pakibatan mu ku, pakibatan mu ku. King uli mu, perusan ko ring memihag keka, at ding karelang pangane, dapot ika, pepagpame kaku, ing parusa mu. Alipan ka, dapot timawa ra ka. Linumud ko king dayat malat ding memihag keka, dapot binie mu ku, dapot binie mu ku karing matas a pari. Pisagsag ke arapan mu ing danuman, dapot ika biklat meng kakung katalindikingan. Tinaid da ka king pamaglakbe mu, king kapamilatan ning asias a biga, dapot ika, dela mu ku arapan nang Pilato. Pepakan da kang mana king ilang, dapot ika timpaling mukut pepalasan. Dininan da kang makasngo danum ibat king batu, dapot ika pepainum mu kung aslam leu kanan atdu. Para keka pinalu ku la ring ari ning Canaan, dapot ika pinalu mu ku king metung a timbu. Keka binye ke ing setro ning ari, dapot ika pitungunan mu kung koronang suksuk. Aku pinukda ka king kamalan, dapot ika pinuk mu ku king metung a krus. Gampanan tamu ngeni ing katlung dake ning kapagmasusyan, ing pamakinabang. Talakad ta pu. Ngeni pu anting pamilya na ning Ibpang atsu banua, maus ta keya king panalangin tiru na ning mengabus kekatamu ing Ginung Jesus. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panenayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. Siklaud ta pu. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, pigkaluban mu kaming panibayung bie king kapamilatan ning matagumpe nang kamatayan ampon pangasubling mebie Kristo. Parati mi sanang atalus ing pamakirake mi kaniting banal a misteryo. Layun parating apatunayan iti king pamibie-bie mi antimong tune ampon tapat a bininyagan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kaybat na pu ning kapagmasusyan, keng pung relo ku, 5:20, 5:15. So, dinan tala pung oras para magsadya pa deng karu, at kaybat ita mu naman, gawan ta na pa mu ing dapat tang gawan, personal necessities, manulu ko pung danup ditak, bang kanita misadsad ta keng prosesyun, at kaybat pu alas 6, yari ta na. 6 PM pu, mag-start ne pu ing kekatamung limbun. Ne pu. Ne pu. Pota ubuli kayu, ala na kung abe. E ko pu migaganaka e na muran. Sible ke ita sutana ku ketang garden nandin. Ba pung e muran ne pu. Ngeni pu, kaluguran kung kapatad, iduku yu ring buntuk yu at manigap pu king bendisyun ning Dios. O Dios a mapamakalulung Ibpa, ngening pagmasusyan mi ya ing pamigaganaka king kamatayan ning Anak mu, tipa sanang labis-labis ing bendisyun mu kekami. Miyatdanan kaming kapanayan king pangasubli nang mebie, pamutulan meng parati ing kapulungan mu at patawaran mu ing kasalanan mi. Layun pasiknangan mu sanang lalu ing kasalpantayanan mi, at bitasan mu ing alang anggang pangakabus mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen.